Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór hókumot ítara Indiyar hotár baáre aijjó foijjónto giyé dé nái. Cék Hasina dái loi, dái giyé dé giyó, hókumot ódde íba gorér fán. Kiyólla ítara Indiyar loi ziyán egriment asé, Indiyar hélaf honódine zai no faribó. Pablike házar moto goilleyó, hókumot ódde Indiyar loi milaiya, dehó ódde noni hálot. Ei Daktor Yunusor hotá hoi faribó, Daktor Yunuse Bangladecór Daktor Yunuse iya idama dhaiba. Íba aiyóre Indiyar kissú hélaf gorér. Íba honó hámicalla iya no, idama no. Íba iya idama dha. Tin búth óile moto Daktor Yunus goli zaibo de, ín de dahá za. Ódde tuñí hoiban duwá parti. Ete Jamaat Islam ó honó kissú gorí no fare, Jamaat Islam ítara said loi faribó de. Yar age BNP said dil malla. Endilla said loi faribó de. Jamaat Islam ó honódin alek gorí ítara ere kamatar maze ai no faribó, pawar maze. Buzón né? Tóile endilla ódde óile ekkán zinis báfa foré de ki zano ni? BNP ziba, Awami Lig íba, Rohingyalla buliyóre. Dunúwa dhoilla Rohingyalla. Buzón né? Ere ekkán hotá beci sinta gorá de ki zano ni? Allah no gorouk, añí yar age hoilam de asé. Ítara Indiyar hélaf honódin no zaibo. Hoi faribó, maincé bout dhoilla hoibo, pablik guzori faribó, lekin Indiyar hélaf honódin no zaibo ítara. Indiyar hélaf no zaibo óile, Bangladec zedún kaida kanun boinné, Indiyar mocuwara loi goijjé de dahá zar. Tóile ere añárar Amir sábore bon gorai dóde de Indiyar yián no ful hát asé. Indiyar ful hát asé, Amerikar hát asé, Indiyar hát asé, Rohingyar murubbi ókkolor hát asé. Buzón né? Ar Bangladecór hókumotor hát asé. Ín bekkún Bangladecór hókumotor hát loi ere gorí goijjé Amir. Daktor Yunusor hát loi. Buzón né? Tóile zodi ar motto Awami Lig aiyók ya BNP aiyók, ódde Indiyar mocuwara loi, ítara decór maze de ain kanun endilla goríbo de. Hé mozin óiye dóile Amir sáb alga ói faron muckil asé. Amir sáb, Allah no gorouk, Amir sáb alga ói faron muckil asé. Buzón né? Zodi Jamaat Islam de zibá uggwá student party noiya gorí uthi aiccé, ítara zodi mili zuli ore kamatar maze ai fare dóile, in ar dhoilla. Mani yián ekkán Rohingyalla behétor. Baral, ai no fare dóile, ítara de ai no faribo de dahá zar. Ai faribo de añí no buzí. Tóile ítara duwá party. Buzón né? Ítara Jamaat Islam ódde ine, ítara said loi faribo de. Tóile zodi duwá party tu honó uggwá aiyé de óile uddúa, Amir sábolla bála no óibo, añí dekí de. Buzón né? Allah no gorouk. Ba onorá buzí faro hotá yián, buzón né? Kiyólla ítara jihad party dei no fare. Jihad party zendilla Amerikaye dei no fare, héndilla Indiyaye dei no fare. Indiyar ek nombor ducmon óilde musolmanor jihad party, Islamor jihad party yián. Buzón né? Íba lal samarattún aró hóraf, yián Hindu asé de. Musolman Allah buli, etalla hoóidde, buzón né? Hé Hindu hínor mocuwara sára Bangladece kissú gorí no fare. Zedún gorí aiccé, Mog bagi, Fog bagi óite, ín zedún goijjé, ín bekkún ódde tarár loi Bangladece miliyóre goré de. Hér pablikor honó ín guzori faribo de, pablik ín bodoli faribo né? Te Bangladecor hókumot zodi hotá no buzí faitto siribo. Moge Arkanor maze tará kobza gorí baade ki abas diyé? Guñça Feni, Cottogram or moidde yián añára hoddé no fúnonne. Ín ki Bangladecor hókumot no fúnodde né? Ar Bangladecor hókumote ki no zane de né? Mog zodi Arkanor maze tará Mog buzí, Mogor dec banai faille, otometik Feni foijjonto Bangladecot zaiboi de, Bangladecor hókumote yián no zane. Añára onottún beci zani. Añára onottún ítara beci zani. Tar baade golla ítara buzí sinti gore nizam mari bori. Barbar Rohingyar hélaf gore, tarár hélaf no gore. Mog bagir hélaf no gore. Buzón né? Ín bekkún tará mocuwarar sáte goijjé bái. Etalla hoóidde Amir sábor mumikká hótarattu háli nái. Hotá buzón né? Dua goró bekkúne. Kessú Rohingyar mutalleka hotábattára hoiyé. Alhamdulillah, cúkuriya. Asóle maziyar doure zeén soli giyé goi, ítara Rohingyalla ekkán alomi duniyair mazé aiyóre bála ekkán tarár foricito, Rohingya koumor hók de, right, Rohingya koumottún zorurot de, muckil aiyé de, endilla hoiya no aiccé. Ehón zettót mazé Tarek Zia ekkán tíaiyé, íbaye hoór, yíanor mazé añára cúkuriya goríyum. Hoódde yían mozin amol goríballa íbaré toufik douk Allaye. Hotá óiye de Rohingya koum hoódde ibálla buli fakkai zukkai otta no dode. Bala houk, bura houk, gail houk, mar houk, zengori bozorgo, fakkai zukkai, yían mazé aiyóre añárattú ki ówa foré, zoma foré, samal giya sara lowa foré, táka foré. Bangladec hoódde yían endilla mikká zaga. Zerfua hóorot dile, zeéne bók goi, sári aile zeén dile bók goi, bafor góror mazé cómot ówa. Ei Rohingya cómode fakkai zukkai yían mazé. Hoódde hotá yían ammá bála kéyal goijjúm. Fore ki óibo, fore ki goríbo, nogoríbo, yían badolla Allah zane. Insán hoóde ibáre zannul muminina khair. Zan goijjúm bálair torof, bála goríbolla toufik douk. Bála Rohingya koumor ekkán perecani hálore, perecani zindigire, kemor zindigire, right edde hók loiyóre bodoli dibálla Allaye toufik douk. Yar baade duniyair hálotor uore saiyóre asóle manúic, hodún manúic actively ó, ín duk faiyóre active ó. Decór bútore tákiyóre, decór bútore dhor maigiri gorédde er bútore manúic, ítarattú eddur speed, eddur malumat, sobor no. Zettómma manúic dorbodor hálotomma fori zagói, keisomma bazi zagói, dorbodor ói zagói, dec bidec zagói fore, manúic ínottú kessú buzónot aiyé. Yáye Tarek Ziyattú kessú buzónot aibó, kiyólla, bout bosór decór bútore baáre táikke, zobin hoddík cíc yían buzí faribó, manúic ókkolor pawar zoriya ki ó, pawar no táile ki ó, yíano buzí faribó. Te manúic sófor goillé uá, añárar hotár mazé hoó, bidec gile bóle ek digiri goijjé fán, uggúa digiri goillé zendilla, bidec zai uggúa awam maincé zaile uddúa ítar kimma, íbar demak, íbar cóñc bari zagói. Yá yó endilla aribá. Te ehón Rohingya koum yó buzí no faronne. Nizor zomin, nizor biça fara, mura fera, ín hondilla niyamot cis de, hondilla niyamot de, hondilla añára nakodiri goijjí de, yían Rohingya koume ehóno no buzódde óile, íte tóile ar buzíbar nái. Hár Rohingyar forot maiyafuain morotfuainottú hotágan buzí aá foribó de, añára hondilla niyamotor mazé accílam, hondilla niyamotor nacúkuri goijjílam, ehón añára hon hálotor uore así. Yían Rohingya koumottú ehsas óngan dorkar. Ze honó maincóttun nizor zobinottún, biçattún, farattún ar zobinor mazé híjorot gorí aái baade zodi buzí no farer hoódde óile, íbaroré buzá de Allar eggúa mar de gozob foijjé, yá koumororé foijjé, yá íbaroré foijjé. Ze koume nizor asóli nosóli wotónoré félaiyóre duk, rep, zulum, tamam tor toklif utáiyóre sára loi Bangladecór mazé. Manúic íbattú íbaré waz ó gorá no forer, íbaré dawot ó diya no forer, íbaré honó cis buzáibar nái. Íbaré beggún zalem, terrorist, sontras ókkole, aduwul Islam ókkole buzái di félaiyé. Buzái de félai baade ammottú buzá forer hoilé ín manúic íbaré buzáiyóre faida nái. Yá Rohingya koumor somajoré edún zulum gorí gorí aiccé, ahérottún endilla zulum goijjé 2012ttú dóriyóre 18ot mazé ze zulumor kaháni honíkkare honíkka kúliyóre buzái dibar nái. Edún zulum ógiyoi goi. Honó zulum duniyar mazé insánoré no, haiwanatoré no goré de, e zulum uddúa ógiyoi goi. Tóile e koum íbaré buzáiballa, eén goríballa, oón goríballa, yián goríballa hoón mani, ín honó hotá, hotá hoón iriyan de. Hotá hoó íka foittó. Íbar femilir uore, íbar somajor uore, íbar farar uore, íbar góror uore, íbar baf mar uore, íbar uore ze zulum un ógiyoi goi. Manúic íbattún ki gorá foredde, manúic íbattú hon baf loi sola foredde, íba manúic íbaré buzái don mani, buzái diya foredde óile, íba ki fool óiye de né manúic, Rohingya ki fool óiye de né, mojnun óiye de né? No. Ín asóle Rohingyattú ziyán buzá forer, ar Rohingya buzí no faredde óile, Rohingyattú ziyán gorá forer, yián gorí no faredde óile, Rohingyattú ziyán hoó forer, yián ói no faredde óile, Allar gozob edde mar koum íbaroré foijjé buli, en buzá zaibo.